malɛ gat kuäärä Kuoth diaal gua̱thni diaal in go̱o̱l in te kɔn thi̱n. Ɛ ɣän nyimuɔrun i̱ Tina ɛ nɛr malä a wä kä kɔn diaal. A ci lɔcdan tɛth kɛ cäkdan kɛ cɛ kɔn cuɔp cäŋ ɛmɛ kɛnɛ thaanä kɛ. Cä Kuoth malä cä jɛ luɔc ta̱ lɔaac kɛ kui̱ gɔɔydɛ kɛnɛ kui̱ puɔth baaŋädɛ kɔc lɔaacdɛ mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö cɛ la nhɔk kɛn ɣöö bɛ lɛpdä kam nhial. Ɛ rɛy cäŋ ɛmɛ kä Sabbath School lesson 6 kuɔ la Tuesday. Kä lar nyiɛ maari kɛnɛ kan maari kiɛ tim kɛɛliw lar jɛ ta̱ lɔaac. Kä liakä Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun kuäär malä yɛ rɛɛpɛ kä yɛ puɔthɛ. Kɛ kui̱ lat ɛn lät yiëë Kuɔthɛ kɛ rɛydun kɛ ɣöö bɛ riet ɛ ti bɛ dääk kä kɔn rɛy ni̱ni diaal kɛ jiöthkun. Kuoth dan ɛ gɔaa yɛ puɔthɛ yɛn diaal kɛ yɛ rɛɛpɛ. Ci lɔcdan tɛth. Kä memory text dan, ɛ Nyuuth ciök 5 kuɔ la bath 9. Ci kɔn ɛ liŋ rɛy ni̱ni tin ci duɔth. Ni̱n da̱ŋ rɛw tin ci wä kiɛn ni̱n diɔ̱k. Latdɛ jɛn ɣöö kä cukɛ diit mi pay cak kɛt. Wä kɛ i̱ ji̱ ro̱ŋ kɛ ɣöö bi ko̱l gɔ̱rä ka̱n kä bi di̱i̱lä kɛ lɛp. Kɛ ɣöö ca ji̱ näk. Kä kɛ riɛmdu ci naath luel Kuoth kɛ thuk duëli diaal kɛnɛ thuk ti go̱o̱l kɛ dor. Amäni ji̱ rulɛ diaal. Amen. Banɛ riɛt palä cu lar. A puɔ̱ny kɛɛliw wä kä ji̱ ni wi̱i̱ kuam kuärädu. A liak a tekɛ ji̱ Kuothda mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar kɛnɛ löli pi̱i̱ni kɛ tin diaal ni te rɛydiɛn. A ruacdu lat kɛ piny ce̱tkɛ mi lat kɛ ji̱ nhial dee kɛ ca̱ru kärɔa. Ɛ ji̱ rial lɛ kä mɔ gua̱di̱n ɛn ɣöö bi lem ni ɛn ti ji̱ dueeri bä ka̱m nhial kɛ Yecu kädu kɛ ɣöö bi riɛt ku lat. Gua̱di̱n thilɛ raa lua̱ŋ kiɛ gɔɔy ku nhial kɛ ɣöö derɛ riɛt ku derɛ kä lat. Ni ɣöö Yecu kɛ mi gɔaa Kuothdä ɛ jɛ lat kɛn ciaŋ ɔ. Gua̱di̱n bo̱o̱th ɛ tämɛ ku nhial kɛ kɔc lɔaacdu Kua̱r cɛ cär kä la̱th nhiamdu. Gua̱di̱n cɛ lɛpdä kɛɛliw cɛ thokdä la̱th nhiamdu. Gua̱di̱n cɛ cia̱a̱ndä kɛɛliw la̱th nhiamdu kɛ kɔc lɔaacdu. Moc kɔ kɛ ji̱ dhieekä bo̱o̱th kɔ kɛ ta̱a̱n go̱o̱r in ɣöö bakɛ liɛŋ kɛ jɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ci lo̱k kɔn tɛth te kɔn kä Tuesday. La cäŋ a diɔ̱k biɛl in ca ka̱m kɔn kiɛ tha̱a̱ny in ca ka̱m kɔn. Latdɛ jɛn ɣöö ruath rɔɔmä bälä. Ruath rɔɔmä bälä. Ca kɔn guer ruacɛ mɛ yiëë Kuɔth ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ tim dee kɔn kɛ thuri ni diaal tin ci Kuoth Nhial ruac kɛ kɛ rɛy rieni kɛ ɛn ɣöö dee kɔn kɛ liŋ ɛn ɣöö ɛŋu lut kɛn ɛmɔ. Ɛ kuäär malä a puɔth la̱a̱t kɛ diaal ti la nyuurɛ kɛ ɣöö ba ruacɛ mɛ ben nööŋ kɛ rɛydiɛn. A Kuoth Nhial kɛ puɔthɛ kä kɛ rɛɛbɛ ro̱ŋ. Ci Kuothdan cɛ ca̱ran cɛ la la̱th kä thurni tin cɛ ruac kɛ kɛ rɛy rieni kɛ ɣöö banɛ tekɛ cop lɔaac kɛ kɛ. Ɛn walɛ la̱t kɛ kɔr ruath rɔɔmä bälä. Ɛn ɣöö ŋu lotdɛ mɔ ca kɔn ŋi̱eec kɛ jiöth diaal ti kɔw ti ŋuan kɛ kui̱ thurni kɛ rɛy ni̱ni tin ci dɔth jɔk. Nyiɛ manä kɔn kɛnɛ gaan manä kɔn. Lät Kuoth kɔn ɣöö ɛŋu lotdɛ mɔ kä ruac in cɛ lar kɛ thurɛ. A liak a te Kuothdan banɛ cu wä kä bi rɛy ruac ca̱ŋ ɛmɛ bi yiëë Kuɔth bɛ kɔn cu bo̱th. Latdɛ jɛn ɣöö ci buɔ̱ŋ ni nyuuth Yecu cɔl i̱ ruath dɛɛl. Ɛ rɛn kä jɛn diɔk. Ɛ tuukɛ ni kä tuk run rɛy cäbä känä. Ci nɛ Kuɔth ruɔth dɛɛt nyuuth ala cäät mi nyuuth ni ben Mɛthia. Ciɛ bɛl muc thop rɛy kääni dɛɛtkɛ. Kä tuk cakɛ ɣɔaa ciök 4 kuɔl a bath ni ŋuandiɛn. Kä mëë kän ji̱ Ithɛrɛl ni jiɛɛn kä Ijip, cua kɛ nyuɔth ɣöö bikɛ kuɛ̈ɛ̈ kä raan kiɛ ley a päl kɛ ruath dɛɛl mi tekɛ ruɔ̱n kɛl. Kä Wuɔth Gaan Ithɛrɛl ciök 10 kuɔl a bath in dhiecdiɛn. Banɛ jɛ cu kuän ni kä ciök in kɛɛliɛn a wä kä 11. Banɛ min ca lat kɛ kui̱ ruath dɛɛl banɛ jɛ liŋ. Latdɛ jɛn ɣöö kä ciök in kɛɛliɛn cu Kuoth Nhial Moses kɛnɛ Aaron jiök ro̱o̱l Ijip i̱ Pay ɛmɛ ba paydun mi tuk päni runä kä yɛ. Lɛri jɛ buɔ̱n Israel kɛɛliw. Kɛ cäŋ kä 10 pay ɛmɛ a thok duëël a moc rɔ ruat dɛɛl rɔɔmä. Nikɛ pek guali gankun. A cieŋɔ tekɛ ruat dɛɛlɛ. Kä mi wä ji̱ cieŋ kuɛɛr a cikɛ dɛl dee thuk kɛ mi̱eth. A cieŋ ɛmɔ mɛ rɔ ji̱ thieekädɛ. Kɛ pek nɛɛni ti bi ro̱ŋ kɛ thuɔ̱k dɛɛl ɛmɔ. Bia pekdun kuɛn, kä bia kui̱c in bi ram kɛl ɛ cam ŋa̱c. Ba ruat dɛɛl mi thil mɛny kä ba gur kɛl. Kɛnɛ jɛ rɛy rɔɔmni kiɛ bowni. Bia yian piny amäni mi wä cäŋ kä 14 ɛn pay ɛmɛ cop. Gua̱a̱th in bi buɔ̱n ji̱ Israel diaal kɛ näk mi̱i̱rä ɛn cäŋ ɛmɔ. Bikɛ riɛm a tɔt ka̱n kä bikɛ ji̱ yieny wuɔ̱thni thiäk da̱ŋ rɛw amäni wuɔ̱th thiäkni duëli tin ba det tɔ̱tɔ̱ wä cam thi̱n. Bikɛ ri̱ŋ ɛmɔ dhil cam. Ɛn wäär ɛmɔ ala ri̱ŋ mi buɔl. Kä ba cam kɛɛl kɛ juraayni ti thil thok. Matdiɛn amäni juac mi kec kec mi ba cam bä ɛ kɛn. Cuarɛ ri̱ŋ mi tëk kiɛ mi ca thal kɛ pi̱w cam. Buɔlɛ jɛ kɛ ruɔlɛ kɛ wi̱cdɛ kɛnɛ ciökɛ. Amäni nyin jecdɛ diaal. Ɛ jɛ thil mi duth mi bi run waŋ jek. Mi wëë tekɛ mi bi run waŋ ɛ jek waŋ ɛ jɛ. Kä bia cam inɔ bia mi̱th a cia la̱a̱k lɛnikun duɔt. Kä cia wa̱a̱rikun kui̱ŋ. Kä tet kɛnikun tenikun. Kä bia mi̱th ɛ yuäl yuäl. Kä dualɛ. Amen. Ɛ jɛ ruac in ca lat kɛ kui̱ ruat dɛɛl ɛn ɛmɔ mëë ca lat gaat Israel ɛn ɣöö bi duelɔ kiɛ thok duëëlɔ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ ruat dɛɛl mi ruɔ̱n kɛl. Bi kɛn ɛ näk kä bi kɛn ɛ cam kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Ba riɛmdɛ ka̱n ba yiɛny thukni duëlikiɛn. Kä Isaiah cio̱kä 53 bäth 7 kɛnɛ 8. Ca ruac nyɔk ɛ lat kɛ kui̱ ruat dɛɛl ce̱tkɛ ruac ɛn pay kɔn ɛ liŋ ɛ tämɛ. Ca jɛ ciɛŋ ɛ jiäk a cɛ cuuc. Kä ŋotdɛ thilɛ mi cɛ lat. Cua jɛ buɔth ce̱tkɛ ruat dɛɛl mi wa ŋot. Cua biɛt cɛ nikɛ dɛl. Nhiam ram mi ŋuk mi̱emkɛ jɛn kɛn ɛ thok dɛ lɛp. Cua jɛ yiɛn kä cua jɛ kum kɛ lia̱a̱. Kä tëëkɛ ram mi diɛɛr ri̱cnikɛ. Kɛ ɣöö ca jɛ woc muun tääkä kä ca jɛ näk kɛ kui̱ dueeri nɛɛni kä. Tëëkɛ ram mi diɛɛr. Gua̱a̱th ɛmɛ ca nyɔk ɛ nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö ci ruath dɛɛl cɛ nyɔk ɛ pɛl ɛ nyɔk. Ca lat ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci cuuc kɛ ciaŋ jiääk ŋot ɛ bä thilɛ mi ca lat. Cua jɛ buɔth cɛ ni kɛ ruath dɛɛl mi wa ŋot. Kɛ ɣöö kɛn det kiɛ ruath ni dɛɛt mi nak kɛ kɛ kiɛ thöp kɛ kɛ. Thilɛ mi lat kɛn, thilɛ mi lat kɛn a lar. La bit kɛn. Kä gua̱a̱th ɛn ŋuɔ̱k kɛ mi̱emkiɛn bä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn ɛmɛ lar ci kɛn thokdiɛn dee man kam nhial. But ca kɔn la̱t ruath dɛɛl ɛmɛ, mɛ special ɛmɛ, mɛ cu biɛt ɛ cua kum kɛ lia̱a̱ kɛnɛ thokdɛ kam nhial. Ca jɛ cieŋ ɛ jiäk. Kä jɛn ci riɛmdɛ lo̱o̱ny kiɛ ca jɛ näk kɛ kui̱ dueeri nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca kɔn nyɔk nyuɔth ruath dɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi ruac kɔn kɛ biɛl kiɛ thurɛ ruath dɛɛl. Kä ji̱ Korinth bä. Ji̱ Korinth ɛ nhiam kuɔ lac cukɛ 5 bäth ɛn 7diɛn. Ji̱ Korinth nhiam cukɛ 5 bäth 7. Cɛ lat ɛn ɣöö Lɛ yɛ thop ɛ wal raar, lɛ yɛ thop ɛ wal raar. Kɛ kui̱ kä ɣöö bi yɛn a nup mi gɔaa mi ka liɛm kɛ thop ce̱tkɛ ma te yɛn. Kɛ ɣöö ca Kritho mi la ruath dɛɛl ca̱ŋ bälä thöp. Ca ruac ɛmɛ nyɔk ɛ la̱t ɛ Puɔl. Ti̱mɛ jɛ ji̱ Korinth kiɛ ti̱mɛ jɛ ji̱ ŋäthä diaal tëë te gua̱a̱th ëëdan kä Korinth. Ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun kua rɔɔdu lɛy. Lɛy rɔɔdu raar kɛ kui̱ kä ɣöö bi yɛn ɛ nup mi gɔaa mi ka liɛm kɛ thop. Kɛ ɣöö ca Kritho mi la ruath dɛɛl ca̱ŋ bälä ca jɛ thöp. Canɛ ruath dɛɛl nyɔk liɛŋ guamɛ ɛn ɣöö ŋa. Kä Nyuuth bä. Nyuuth cukɛ 5 kuɔl a 6. Ca ruac nyɔk lat bä kɛ kui̱ ruath dɛɛl. Ca wä kä kam kɔam kuäärä kɛnɛ ley da̱ŋ ŋuan ti dik. Kɛ rɛy di̱ni cua ruath dɛɛl nɛn cuŋä ce̱tkɛ mi ca ŋot. Mi tekɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ bärɔw kɛnɛ waŋ da̱ŋ bärɔw. Ti la yiey Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin ca jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca ruac ɛmɛ nyɔk ɛ la̱r kɔn kɛ kui̱ ruath dɛɛl. Ci Jɔ̱ɔ̱n ci Nyuuth nɛn kam kɔam kuäärä kɛnɛ ley da̱ŋ ŋuan ɛ tik. Kɛ di̱t cɛ ruath dɛɛl mi te cuŋä cɛ nɛn ca cuŋɛ la mi ca ŋot. Kä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ bärɔw kɛ waŋ da̱ŋ bärɔw tin tɔ̱ yiey Kuɔth tin ca jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rɛy cuŋni diaal in canɛ liŋ. Rɛy bäni ti diaal ti tin canɛ liŋ tin canɛ kuɛn kɛ kui̱ ruath dɛɛl rɔma. Ɛŋu ŋi̱i̱c kɛn kɔn kɛ jɛ mɔ? Kɛ kui̱ Yecu mɛ la lo̱o̱r ca̱ŋ bälä. Ŋi̱i̱c kɛn kɔn ɛn ɣöö ɛn ruath dɛɛl in ca nyoth ala cäät kiɛ la thöpkɛ. Ni tukɛ ce̱tkɛ min ca lat kɔn ɣöö Abel puɔ̱nydɛ ci muc ci ji̱ thöp, muc ruath dɛɛl kä käy däätkɛ. Kä ji̱ Ithɛrɛl pua̱nykiɛn ca kɛ jiök ni ɣöö thöpɛ ruath dɛɛl rɔmä mi thil mɛny mi gur kɛl. Ca nyoth kɔn kɛɛliw ni ɣöö nɔmɔ latdɛ ni ŋa, latdɛ ni Kritho. Ɛ jɛn ɛn kualɛ bä lat kɔn kä ji̱ Korinth, kä jɛn ɛn kualɛ lat kɔn kä Nyuuth. Ɛn ɣöö ruath dɛɛl puɔ̱nydɛ ɛn ca thöp ala duŋ ca̱ŋ bälä. Ruath dɛɛl ca̱ŋ bälä ɛ Kritho min ca thöp. Kä ram min ci biɛt kä ca kum kɛ lia̱a̱ kä thil mi cuɔ lat cuɛ cɛn kɛ ruath dɛɛl mi wa ŋot. Kä cuɛ cɛn kɛ dɛl mi ŋuɔk kɛ mi̱emkɛ nhiam ram mi ŋuɔk mi̱emkɛ ɛ ŋa, ɛ Kritho. Ala ɣöö ca kɔn nyuɔth Yecu Kritho kiɛ kɛndan ni tukä. Ala ruath dɛɛl. Ɛ jɛn ëë ca näk rɛy kakɛ Eden, cua Adam kɛ Ip kɛnɛ Ip cua yukum kɛ jɛ. Ɛ jɛn ëë ca bä näk ɛ Abel. Ɛ jɛn ëë ca näk ɛ nɛy diaal tëë jäl kɛɛl kɛ Kuäär ni Kuoth. Ala la nyuɔthkɛ kɛ ɣöö bia thäk dɛɛl rɔmä bia ji̱ thöp kɛ kui̱ dueerikun. Ɛ nyɔk bä ɛ jɛ ram ëë bä Isaac bä jɛ bä luɛl. Ɛ jɛn thäk dɛɛl rɔmä mëë ca tuŋdɛ ca rɔk ɛ kɔt ki jiath. Kɛ kui̱ luël Isaac. Ɛ jɛn Yecu mɛ la muc ca̱ŋ bälä, ɛ jɛn Yecu mɛ la ruath dɛɛl mi thil mɛny. Ɛ jɛn ca nyuɔth kɔn rɛy bäni diaal ti tin canɛ liŋ. Kɛ kɔn li̱th Yecu kiɛ jiec Yecu li̱th mëë wen nhial ci Peter cɛ ruac. Mi ci cop lɔɔcdɛ cɛ jɛ jakä jɔɔc kiɛ cɛ lat. Cɛ gɔri ŋäcni jɛ, ŋa̱cɛ jɛn ɣöö ca yɛ luɛl kɛ ciaŋ nyuuni mëë cia jek kɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Ca yɛ luɛl kɛ ti ci däk. Ca yɛ luɛl kɛ ti ci dak ce̱tkɛ ciɛ kɛn bo̱r kiɛ daap. Duŋdɛ ɣöö ca yɛ luɛl kɛ riɛm Kritho mi gɔaa mi ce̱tkɛ riɛm ruath dɛɛl rɔmä mi thil mɛny kiɛ gua̱r. Kä Peter ɛ nhiam cio̱kä 1 bäth 13 kɛnɛ 14. Peter cɛ ruacɛ mi la̱t ji̱ ŋäthä tëë kɔn ji̱ Israel. Jur diaal tëë te gua̱a̱th ɛ dan kä cikɛ Yecu Kritho ŋa̱c kɛn walɛ la̱t kɛ jɛ kɔn. Ɛn ɣöö kɔn pua̱ny kɔn ca kɔn luɛl kä ciaŋ nyuɔɔnidan ëë canɛ jek kɛ gua̱ndɔɔŋdan. Ni ŋa? Ni Adam kɛnɛ Eve. Duŋni ɣöö kɔn ca kɔn luɛl. Ɛn tämɛ ca kɔn luɛl. Kä min ca luɛl kɔn cɛ ce̱tkɛ da̱a̱p mi bi thuk kiɛ ciek ɛn bo̱r. Kɔn ca kɔn luɛl kɛ riɛm mi gɔaa mi la Kritho. Riɛm Kritho cɛ cäät bä kɛ riɛm ruɔ̱ndɛ deet tëë la thöpkɛ. But kɛ gua̱a̱th ɛ dan cuɔ jɔɔc ɛ ɣöö kä ruɔ̱th deet tëë la thöpkɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi te kui̱diɛn kui̱c ɛmi. Duŋni ɣöö gula tiep kɛ Yecu Kritho, kɛ ben Yecu Kritho. Mi riɛmdɛ min ɛ wi̱c wi̱c, mi riɛmdɛ min gɔaa ni jɛn kä rim deet. Kä gɔaa ni jɛn kä muc diaal tin dee kɔn kɛ guic jɛn ɣöö gɔw ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu Yecu ciaŋ cäŋ kɛ ciaŋ teekä ran. Mi cu ciaŋ Kuɔth i̱ rɛl rɔ jakä ro̱ŋ. Kä kɛ kɔn i̱ ti canɛ duer. Kä kɛ ciaŋ in cäŋ kɔn kɛ jɛ ɛ ciaŋ dueeri. Ala ciaŋ in cäŋ kɔn kɛ jɛ ɛ ciaŋ dueeri. Lät kɔn ka̱a̱cni kɛ kui̱ cäkä. Kɛ kui̱ ciaŋ cäkä. Ci Yecu ca Adam in jak. Kä ji̱ Korinth ciökä 15 kuɔl a bɛth 45. Ca lat kɔn ɛn ɣöö ci lia̱a̱ ben kä Adam ɛ nɛm, kä kɛ Adam ɛ jak ɛmɛ ci tëk cɛ ben kä jɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛ la pɛn kɛ kɔn la cieŋɛ kɛ ciaŋ mi wi̱c wi̱c. Rɛy ciaŋä raan kä cua raan kä ti diaal kɛ ta̱a̱ in dee raan tekɛ jɛ. Cua gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth jakä jɔc ni kɛ gua̱a̱dɛ pa̱ny ala mi wi̱c wi̱c. Cua Pilip jiök mi cia nɛn. Ci yɛn gua̱a̱r nɛn bä. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 14 kuɔl a bɛth 9. Kritho cɛ cäŋ ala raan. 100% ɛ raan. But cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ cäŋ kɛ ciaŋ mi wi̱c wi̱c. Cɛ ciaŋ kuudhä, cɛ ciaŋ wutdä. Kuɔth kɛɛliw jɛn cɛ jɛ nyoth. Ci gatdä thiec kiɛ ci Pilip thiec ɛn ɣöö nyuuthni kɛ guur. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ɛn cɛ cäŋ kɛ yɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱th mi bäär kä kui̱ yɛn gua̱a̱r. Yɛn mi cia nɛnä cia gua̱a̱r cia jɛ nɛn. Kɛ ciaŋ wi̱i̱ wi̱i̱ jɛ dɛ a wa gua̱a̱th in ci kɔn ku pɛɛn. Gua̱a̱th in ci kɔn ku pɛɛn puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ kua nyuuth ni ciaŋ wi̱i̱ wi̱i̱ jɛ Kuoth. Cua Yecu pua̱t jiaath kɛ cäŋ bälä mi nyuuth ni ɣöö ɛ jɛ ruatdɛɛl. Ëë la nyuuth kɛ tiɛp ɛ jɛn in go̱o̱r kɛ banɛ liŋ ɛn ɛmɛ. Kä tin diaal in canɛ cɛ kä riet diaal in canɛ liŋ. Kä bänh diaal in canɛ kuɛn in ɣöö ca Yecu pua̱t jiaath kɛ cäŋ bälä mi nyuuth ni ɣöö ɛ jɛn ruatdɛɛl. Ëë la nyuuth kɛ tiɛp. Ɛ jɛn ruatdɛɛl ëë la tiɛp ɛn ɛmɛ. Jɛn ci ku ben puɔ̱nydɛ ni Yecu Kritho cua jɛ ben pua̱t. Ni kɛ gua̱a̱th ŋukä, ni kɛ gua̱a̱th cäŋ bälä mëë la thöp kɛ lo̱o̱r ruatdɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöödi ba dueer nath ba kä wä luɛl kä ruɔ̱n. Ca Yecu Kritho ca jɛ pua̱t jiaath kɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi nyuuthɛ kɔn ɛn ɣöö exactly ɛ jɛn ruatdɛɛl rɔmä min thil mɛny. Mëë ci det ci kɛ liɛp kɛ gua̱a̱dɛ. Ruäth deet cukɛ liɛp kɛ gua̱a̱dɛ. But ci Yecu Kritho ku ben ben kɛ gua̱a̱th in lorɔɔdɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 18 bäth 19 kɛnɛ bäth 20. Ci Yecu a lar i̱ cä ruacɛ jɔc nhiam nath kɛ kui̱ ruaacni Kuɔth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ jɛ bä kɛ kui̱ ruatdɛɛl cäŋ bälä min ca la̱t kä wuth ka̱n Israel ciökä 12 bäth 5 kɛnɛ 6. Ca gaat Israel nyuɔ̱th ɣöö bikɛ ruatdɛɛl cäŋ bälä mɛk kä bikɛ ji̱ yiɛn piny. Kiɛ ba ji̱ la̱th gua̱a̱th mi bɛ jɔɔc thi̱n kɛ cäŋ däär. Kɛ gua̱a̱th ëë ci bo̱o̱th palä, ci bo̱o̱th palä Yecu kä ci Yecu thiec kɛ kui̱ ŋi̱i̱nikɛ. Cua kä nyuɔ̱th ɣöö cɛ ruaacni diaal lat ɛ jɔc rɛy luaak palä kɛ ɣöö bi ti diaal lat, bi ti diaal tëë ca lat cop lo̱cni nɛɛni diaal. Ciaŋ tɛɛkädɛ lätkɛ kɛnɛ ŋi̱i̱nikɛ. Kɛn diaal nyuɔ̱th kɛn ɣöö jɛn ɛŋa kɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛ ruath dɛɛl mi thil mɛny min nyuuth ciaŋ cuŋni Kuɔth kɛnɛ gɔɔy puɔ̱nyädɛ kɛ luaŋ mi di̱i̱t. Amen. Ɛ jɛ ruac ɛn go̱o̱r kɛ banɛ liŋ ɛn ɛmɛ. Ɛ ɣöö ruath dɛɛl ɛ jɛn Kritho, ɛ jɛn la ruath dɛɛl rɔɔmä mi thil mɛny mëë ci ciaŋ cuŋni Kuɔth kɛnɛ gɔɔy puɔ̱nyädɛ kɛ luaŋdɛ mi di̱i̱t mëë ci jɛ ben nyoth kɛ ta̱a̱ raan mi ce̱tkɛ kɔn. Ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ruath dɛɛl ɛŋa. A rueth dee tëë la thöpkɛ, tëë la nakɛ, i̱ ba kä luɛ raan ɛ tiɛɛp kɛ min bi ben mi la Yecu Kritho. Ci Yecu Kritho ruacɛ mɛ cɛ fulfill. Ca näk kɛ kui̱ dueeri kɔn diaal. Cɛ li̱w kä jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Jɛn bɛ luny jɔk kɛ kui̱dan. Dee kɔn a lar a liak a te Kuoth Nhial. Ci Kuoth Nhial cɛ cɛɛni diaal a ti cɛ kä ŋun kɛ kui̱ kä ɣöö bi raan nhök Kuɔth nɛn. Ɛn ɣöö Kuoth nhɔk raan kɛ nhök mi ce̱tkɛ ŋu. Ɛ nyɔk Kuoth ŋun ɛ cääni kiɛ ruacɛ kɛ naath kɛ cääni ce̱tkɛ min cɛ lar rɛy ruacdɛn ɣöö ba cään ba ciaŋ kuäärä Kuɔth Nhial ba jɛ ca̱a̱t kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti ko̱o̱p bia kulɛ tekɛ cuɔp lɔaac. Mi ciɛ jɛn rɔ mi ca kä lat kɛ ta̱a̱n te ro̱o̱l nhial cä dee cop lɔcdun kɛ ɣöö thil ram ci Kuoth Nhial kɛ yɛ. Ɛn ram ɛn bä piny nhial. Kuothdan ŋun ɛ cääni ti diaal ɛ ti kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛn ɣöö raan ci duerɛ yar kɛ thuɔ̱k, cɛ liɛŋdɛ limit, cɛ guɔ̱cdɛ cɛ limit. Ba thurɛ yi ŋun bi cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ cuɔp luaac mi tɔt. Kɛ mi la̱t kɛ jɛ ca ruac dɛɛl ŋun a la cɛɛt. Kä min ci Yecu Kritho la ni tukä kɛ ɣöö kɔn mɛ la̱t kɛ kɔn rɛy kɛnɛ mɛ kɛɛliw. La̱t kɛn kɔn cap kɛnä. Ɛ cäŋ ca ŋu lɛ ben yuuth, cäŋ ca ŋu lɛ ben yuuth. Nyuɔ̱th kɔn kɔn min ci Kuoth a la̱t ni tukä Yecu Kritho min ci thuk ni tukä wa. Ala ɣöö ruac Kuɔth kɛɛliw. Gua̱lan kɔn cap kɛnɛ ɛ ɣöö bi kɔn a naath ti tik. Ba kɔn cak ɛ ɣöö ca kɔn kärɛ Yecu Kritho ce̱tkɛ min ca lat kɔn ni ɣöö i̱ cakɛ ti diaal kɛ jɛ. I̱ duŋ mi thil i̱ jɛn i̱ thil mi dee cak kä tin ca cak. Ruacɛ mɛ kɛɛliw naŋ aŋä kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 1. Nyuɔ̱th kɔn i̱ tukdan. Ɛ ɣöö bi kɔn tik ba kɔn cak. Ɛ ɣöö ci cakdan i̱ cɛ bi kɛɛn ɛ ca kɔn bi cak. Ɛ ɣöö ci Yecu Kritho rɔɔdɛ thip cäŋ ba cɛɛni diaal ti lɛ bi nööŋ ca ruac dɛɛl rɔɔmä ca yuuth. Kɛ kui̱ kä ɣöö li̱pɛ ala gua̱a̱th Yecu Kritho. Nyuɔ̱th kɛ kɔn min ca rialikä ni tukä kɛnɛ min ba thuk kɛ gua̱a̱th ëë kɛn Yecu Kritho ni ben. Ɛn tämɛ ca jɛ fulfill kä Yecu Kritho li̱w kɛ kui̱ dueeri diaal. Ruac Kuɔth kɛɛliw nyuɔ̱th kɛn kɔn cap kɛnɛ. Nyuɔ̱th kɛn kɔn tikdan. Nyuɔ̱th kɛn kɔn mi la meaning tɛkɛdan. Lat kɛn kɔn cap kɛnɛ kɛɛliw ni tuk kɛ ɣɔaa ni kɛ tuk cä kɛ ɣɔaa ɛmɛni nyuuth. Ca Yecu Kritho wä nyuuth Jɔ̱ɔ̱n kucɛ mi nyɔk ala wä cuŋ ɛ la ruac dɛɛl mi ca ŋot. Ŋäc Jɔ̱ɔ̱n ŋäcɛ Yecu. Ŋäcɛ Yecu dee yi nyuɔth ɛ la Yecu ca wä nyɔk nyuɔth jɛ ce̱tkɛ min ca lat. Rɛy tuk cä kɛ ɣɔaa kä nyi kä ɣöth gan Israel kä tuk cä kɛ ɣɔaa mëë ca Adam kɛnɛ Ib ca kä cu kum. Kɛ köl kiɛ kɛ bi̱i̱ ruac dɛɛl. Ɛ jɛn Yecu mëë cua cu näk ni rɛy kakɛ Eden. Ɛ jɛn Yecu ɛ mëë ci Abɛl ɛ ben thop ala moc. Ɛ jɛn Yecu ɛ mëë ci Isaac bä luɛl. Ɛ jɛn Yecu min cu ruäth dee cuɔ̱ŋ ala tiɛɛp kɛ kui̱ kä min bi ben. Kui̱c ɛmɔ ruac ɛmɛ ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Ɛ ɣöö nyuɔ̱th kɛ kɔn ruath dɛɛl ca̱ŋ ba lön ɣöö ŋa ɛ jɛn Yecu Kritho puɔ̱nydɛ. Thiec kä kɔn ɛ ɣöö kɛ dup tin kiɛn dee kɔn ciaŋ Yecu in wi̱c wi̱c nyuɔ̱th kä jɛ mɔ. Rɛy ciaŋ a tɛ̈kädan. Ca lat kɔn ni ni̱n canɛ jɛ liŋ ni ɣöö puɔ̱ny Yecu Kritho cuɛ cieŋ kɛ ciaŋ wi̱c wi̱cɛ i̱ cuɛ ciaŋ Kuothä. Cuɛ jɛ nyuɔ̱th. Ciaŋ cuŋni Kuothä cuɛ jɛ nyuɔ̱th. Kä ca lat kɔn i̱ jɛn puɔ̱nydɛ i̱ cieŋɛ kɛ ciaŋ ran. Ɛ dee bi ca kɔn kulɛ thiec ɛn ɣöö kɛ ɣöö ci Yecu Kritho ciaŋ gua̱n, ciaŋ wi̱c wi̱cɛ dɛ kä cäŋɛ la raan ce̱tkɛ kɔn. Jɛn cɛ jɛ nyuɔ̱th ɛn tämɛ dee kɔn ciaŋ Yecu wi̱c wi̱cɛ dɛ dee kɔn kulɛ nyuɔ̱th ɛ dee. Ɛ rɛ ciaŋ ɛ tɛ̈kädan. Thop ran kɛ ca̱r ran. Kämdan Yecu ŋa̱thdan. Mi nhiam a ŋa̱thdan. Kɛ thop cärädan, mëkdan. Ala ciaŋ tɛ̈kädan kɛɛliw mɛn lɔcdan. Mi canɛ jɛ ka̱m Yecu Kritho. Ba yieen gɔaa lɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ba ka̱m kɔn kiɛ ba lath rɛydan kɛ ɣöö bi ciaŋ wi̱c wi̱c jɛ Kuoth bɛ ben jɔɔc kiɛ ciaŋ Yecu Kritho bɛ cu ben jɔɔc rɛydan. Bi Yecu Kritho cu jɔɔc rɛy tɛ̈kädan ce̱tkɛ mëë ci gua̱n cɛ jɔɔc nikä cɛ jɔɔc rɛy Yecu Kritho. Cɛ Pilip jiök mi cia nɛn yɛn cia gua̱n nɛn ɛmɛn yɛn kɔn ɛn walɛ. Mi ca kɔn nɛn mi ci kɔn tekɛ ŋa̱th ci kɔn ca ran luthdan ciaŋ tɛ̈kädan kɛɛliw canɛ jɛ ka̱m Yecu. Canɛ jɛ ka̱m Yecu Kritho mëkdan kɛɛliw. Lɔcdan kɛɛliw canɛ jɛ ka̱m Yecu Kritho. Ba Yecu Kritho ba jɛ nɛn mi ca kɔn nɛn ba Yecu Kritho ba jɛ nɛn ce̱tkɛ mëë ca gua̱n nɛn. Ce̱tkɛ mëë ca gua̱n nɛn. Kɛ ɣöö ci Yecu Kritho rɔɔdɛ thöp cɛ rɔ ka̱m gua̱n cɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Cɛ rɔ thöp ala muc tɛɛkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä nɛy diaal. Kui̱c mɔ a liak a tɛk Kuothdan tɛk kɔn lar wa liak tɛk Kuoth ni ciaŋ ni ciaŋ kä kui̱ gɔɔydɛ kä min cɛ lät kä kɔn. Ruac Kuɔth in liŋ kɔnɛ ca kuën kɔnɛ kɛ kui̱ ruac dɛɛl ci kɔnɛ jek. Kä pɛkɛ wal kä ci kɔnɛ jek kä pɛkɛ thiak ɛn ɣöö ma latkɛ kɛ kui̱ ruac dɛɛl jɛn ɛ kɛl. Tämɛ tëë gua̱a̱th kɛl mi dee kɔn a lar pɛkɛ mɛ cɛ guruŋ kɛ kɔn. Cɛ gul gɔaa kɛ kɔn ɛn ɣöö dee kɔn rɔ la̱th thi̱n kiɛ dee kɔn rɔ, kiɛ dee kɔn ɛ kuɛn. Dee kɔn pɛkɛ wal guic ɛn ɣöö i̱ ca pɛkɛ wal tɛɛ cɛ jɔɔc ɛ kɛl kɛɛliw. Kɛ ɣöö mëë nyuɔ̱thkɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan nyuɔ̱thkɛ ni ben Yecu Kritho. Kä min nyuɔ̱thkɛ ni tukä nyuɔ̱thkɛ ni kɔn cap kɛn dan kɛɛliw ɛmɛni guudɛ. Kä kui̱c ɛmɔ puɔ̱ny tɛk Kuoth. A liak a tɛk Kuothdan. Ci loc kɔn tɛth bi kuäär malä bɛ kɔn puɔth riet ti. Min cä lat kɛ ciaŋ rana kä ci rɔɔdɛ lut. Bi kuäär malä bɛ jɛ woc kä min kan mathin kä lot rɔɔdɛ kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth. Bi Kuothdan bɛ jɛ mat kɔn bɛ riet ti bɛ kɛ puɔth kɔn. Bä bänädan diɔ̱k bä kɛ cu kɛt kä bä kɔn cu pal kɛɛl nyɔk. Amen. Dida bä zila Jesus jɛn cɛ nin kä jagɔw. Cɛ lɔcdɛ thiäŋ kɛ puɔthdɛ kä cɛ lɔcdɛ jakit. Dida bä zila Jesus ɛn ruaadal Kuɔth in gɔaa. Mëë ci a kɛn kɛ riɛmdɛ kä cɛ kɔ kɛ riɛmdɛ. Di dee bä zila Jesus ɛn ruaadal Kuɔth in gɔaa. Mëë ci kɛn kɛ riɛmdɛ kä cɛ kɔ kɛ riɛmdɛ. Di dee bä zila Jesus mi cɛ nyuur cuŋni kɛ. Cɛ gɔɔydɛ col cɛ rɛɛdɛ cɛ tɛth lɔaacdɛ ja̱ro̱ŋ. Di dee bä zila Jesus cäŋ lɛl yɔ ben kä. Bä puɔth ɛ kit ko cɛ kɛn kä cɛ ja̱ tiam kɛn diaal. Di dee bä zila Jesus cäŋ lɛl yɔ ben kä. Bä puɔth ɛ kit ko cɛ kɛn kä cɛ ja̱ tiam kɛn diaal. Di dee bä zila Jesus gua̱a̱th in warɛ duɔ̱pdä. Niɛŋ gua̱a̱th riaw kɔ ciendɛ in wi̱c wi̱c kärɛl rɔ. Kä gua̱a̱th wä ti dee cop ni rɛy duel itin gɔw. Ba dit puɔ̱nyɛ kiɛt Jesus ma cäŋ kɛl in wi̱ni. Kä gua̱a̱th wä ti dee cop ni rɛy duel itin gɔw. Ba dit puɔ̱nyɛ kiɛt Jesus ma cäŋ kɛl in wi̱ni. Amen. Puɔ̱ny kɛɛliw wee duŋ dɔ̱k Kuothda. A liak tekɛ ji̱ ruacdɛ a rɔɔmä mi thil mɛny. Kuothda mëë ci rɔ thöp kɛ kui̱ dueeri kɔ a puɔ̱ny tekɛ ji̱ gua̱a̱ra. Rɛy puthä baaŋä do̱ rɛy kɔcä luaacdä Kuothdä. Curu kɔ cak rɛydu kɛ ɣöö jɛn ɛn go̱o̱r tiɛɛyɛ. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r raan ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö raan cak ciɛ cak kɛ cak mi dɔɔraar kɛnɛ raan cak gua̱di̱n ala mi bi li̱w kɛ lia̱a̱ mi dɔɔraar. Mëë ci lɔcdu dɔŋ kä curi jɛ lar ɛn ɣöö kuanɛ raan cak kɛ cɛɛdan pany. Kä raan pak kɛ cɛɛdu kɛ ɣöö ci jɛ car kä ci jɛ lar kɛ ɣöö ruacdu thuɔ̱k. Gua̱di̱n kɛnɛ pak kɛ ɣöö bi raan ben duer. Curi jɛ lar bä rɔ thöp kɛ kui̱ raan. Thank you Baba, thank you Kuothda, thank you mi rɛl gɔɔydu rɔ. Kä thuɔ̱k ro̱ŋ ni puɔ̱nydu Kuothdä, ro̱ŋ ni liakdu kɛ ɣöö min ci lät kä kɔ bäl ɛ cär. Ro̱ŋ ni ji̱ ruac dɛɛl kä ɣöö bakɛ ji̱ luɔc liak, bakɛ ji̱ kiɛ diit Kuothdä. Gua̱a̱th in wä tiey ni kɔ cop cäŋ nhial Kuothdä. Ro̱ŋ ni nɛy kɛ ɣöö bakɛ rɔ guŋ ciökni ni ku. Kä bakɛ ji̱ puɔ̱ny, bakɛ ji̱ luɔc tɛ̈th lɔaac kä min ci lät kä kɔ. A liak tekɛ ji̱ ruac dɛɛl. Ci lɔckä tɛth Baba, puɔth rɛy diaal ti tin ci tiɛm kɔ. Nyuth gɔɔydu kɔ kɛnɛ nhökdu min thil pɛk. Ci ti diaal yuuth Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱ra kɛ ɣöö bi gɔɔydu nyuɔth kɔ rɛy cäkä. Bi kɔc luaacdu gua̱di̱n mëë ci la̱t ni tuk ɣɔaa kɛ kui̱da. Bi nyuɔth kɔ a puɔ̱ny tekɛ ji̱ puɔth riɛt kɛ Kuothdä min ca math thi̱n kɛ ciaŋ raan a wocɛ. Kä min ca ba̱ny jɔɔr Kuothdä kä gɔaa man ni riɛt riɛt ni ku kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. A liak te Kuothdan banɛ ku tekɛ mal.